Bonsoir. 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 Je suis venu avec ma guitare. Oui. Il y a plein d'oiseaux là-dedans. Plein d'oiseaux. Ils viennent, ils s'installent, ils sont comme chez eux. Puis là, on dirait des barreaux, mais non. Il suffit d'une caresse, et les oiseaux s'envolent, comme ils veulent, et je vous les donne. J'aime beaucoup les oiseaux. Et quand j'étais petit, je les aimais déjà beaucoup, mais pas tous. Ah non, pas tous. Ah. Ceux-là, je ne les aimais pas du tout. Pas du tout. Et je vais vous dire pourquoi. Parce que quand j'étais petit, on habitait un village dans le sud de la France. Et mon père avait un beau petit jardin. Et le jardin de mon père était juste à côté d'un petit ruisseau qui s'en allait en chantant sur les cailloux. Il y avait des légumes, des fleurs. Et tout au fond, il y avait un grand cerisier. Alors, quand c'était la saison, je grimpais dans l'arbre pour manger des cerises. Elles étaient bonnes, ces cerises. Mais les meilleures cerises, celles qui sont tout en haut, les plus juteuses, les plus grosses, c'est pas moi qui les mangeais. C'était le corbeau, c'était la corneille, c'était la pie. Alors, je ne les aimais pas du tout. Une nuit, la fée du ruisseau est sortie de l'eau. Elle m'a rendu visite dans mes rêves. Elle m'a dit, « Tu crois qu'ils chantent faux? Quand ils crient là-haut, au-dessus de l'arbre, pour se disputer les cerises, tu crois qu'ils chantent faux? Mais non, écoute-les mieux, écoute-les mieux. » Et elle est repartie se cacher dans l'eau du ruisseau. Alors, le lendemain matin, je me suis dit qu'il fallait que j'écoute mieux, mais c'était difficile d'écouter mieux. J'ai essayé quand même. Et alors, pie, corbeau, corneille, quand je m'en sommeille, dans le champ d'oseille, au bord du ruisseau, qui donc me réveille. Toujours en sursaut. Corbeau, corneille, picorneille, corbeau, j'en ai les oreilles comme des artichauts. Picorbeau, corneille, picorneille, corbeau, oh, oh. La fée du ruisseau qui fait des merveilles m'a dit, gros nigo, faudra que tu essayes de tendre l'oreille. Faute de grives, on mange des merles, dit le proverbe chez les hommes. Traduction dans la langue des loups, ce que tu vois petit ou gros, fais-le passer par ton goulot. Oh, oh. Pauvre pinson bien malheureux. Et, oh, malheureux, oui, je suis malheureux. Je peux rien faire pour mes plumes, je peux rien faire pour m'enfuir. Bon, oui, mais peut-être que je peux chanter encore un petit peu. Ma chanson perdue, peut-être que je peux la retrouver. Oui, il avait retrouvé sa chanson. Il avait retrouvé sa chanson perdue. Oh, elle était bien abîmée. Et il pouvait encore la chanter, mais pas trop fort. Mais il a chanté quand même, sans s'arrêter. Cui, cui, pesio, pesio, pesi, peso. Cui, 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 pesio, pesio, pesi, peso, pesi, peso. Et à mesure qu'il a chanté, eh bien, dans son cœur, sa peur faisait moins de bruit. Cui, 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 pesio, pesi, peso. Le loup entendait tout. Alors il s'est arrêté pour mieux écouter. Cui, cui, pesio, pesio, pesi, peso. Voyons, qu'est-ce qu'il veut dire par là? Ah, mais j'y suis. Pesi, peso, pesant. Ha! Il veut me dire qu'il est trop pesant pour moi. Trop pesi, trop peso, trop pesant. Ha, ha, ha! Le pauvre innocent, il ne sait pas que dans ma gueule de loup, je peux porter un mouton gras qui pèse au moins autant que tout un peuple de pinsons. Ha, ha! Le pauvre innocent. Et le loup, tout content de son explication, il s'est assis sur son derrière et il a levé le museau vers le ciel pour rire encore plus fort, comme font ceux qui se vantent. Mais
Il n'a pas ri bien longtemps. À peine avait-il entrouvert son grand four plein de dents que le pinson s'est envolé. Parce qu'il y avait beaucoup d'oiseaux dans mon village. Je me rappelle, avec les copains, on remontait le cours du petit ruisseau jusqu'à la source. La source était près d'un petit bois. L'eau sortait de terre presque sans faire de bruit, juste un murmure dans les fleurs. Et ça faisait un petit bassin tranquille, transparent. Ah, elle était belle, cette source. Elle était tellement belle qu'on l'appelait la Clairefontaine, comme dans la chanson. Et juste à côté, il y avait un grand arbre, tout seul, très grand, très vieux. C'était un peuplier, mais nous on l'appelait l'arbre aux oiseaux. Parce qu'il y en avait plein dans les branches, des centaines de nids. Et le matin, tous les oiseaux se réveillaient pour dire bonjour au soleil. Tous. Ah, ça faisait un tapage. À la Clairefontaine, on s'amusait les pieds dans l'eau. Sur la plus haute branche, chantaient pour nous les petits oiseaux. On s'amusait bien, les pieds dans l'eau. Ça remonte à l'époque où le grand créateur a fabriqué le monde. Alors il a fait la terre, il a fait les mers, le ciel, les arbres, les forêts. Et il était content de son travail. Et puis il s'est aperçu que c'était beau pour les yeux, mais pour les oreilles, il n'y avait rien. Alors il s'est dit, il faut que j'invente quelque chose pour que ce soit beau aussi pour les oreilles. Et là, il a inventé les oiseaux. Et pour lui, ça n'a pas été difficile. Il a soufflé sur tous les arbres du monde entier. Comme ça. Et aussitôt, il y a eu des milliers de chants d'oiseaux dans les arbres.